¡Poca, poca! ¡Detente! ¡Ven! Ay, no. ¿Y ahora cómo regresaremos? No podemos navegar un trozo de hielo. ¡Vaya! Una ballena jorobada. ¡Oh! ¡Oh! Tormenta de nieve. ¡Jorge! ¡Vamos a tierra firme! ¡Hay que resguardarnos de la ventisca! ¡En esa cueva! Necesitamos más protección. Bien pensado, Jorge. Apilaremos nieve y hielo para improvisar un iglú. Ahora hay que esperar a que pase la tormenta. Nave de investigación Zebra a estación de hielo Alfa. Una leve ventisca podría golpearlos. Deben permanecer en la estación. No salgan a la tormenta. ¿Hay alguien ahí? Ay. ¡Ayúdame, Jorge! Oye, ¿ya pasó la tormenta? Subamos ese montículo para ver dónde estamos. Ahí está la estación. Y mira, podemos caminar sobre la nieve que cayó. ¡Wow! ¡Los pingüinos barbijos! ¡Los encontramos! ¡La cámara! ¡Espérame! Ahora que Jorge tenía la cámara, podía sacar las fotografías de la profesora Wiseman. ¡Miren sus nidos! Encontraron la isla donde se aparean. Por eso no los habíamos visto este año. ¡Estupendo trabajo! ¿Cómo los encontraron? Haremos lo mismo cada vez que vengamos. Bueno, primero, un mono tiene que tirar la cámara al agua. Una tapa antiardillas. A Jorge le pareció una buena idea. Estaba bien cerrada. ¡Demasiado! ¡Qué desastre! Jorge debía hacer algo. El líquido amarillo sabía bien. Sabía a manzana.
Pero era demasiado. Por suerte, alguien había olvidado unas botellas vacías. ¿Algunas más? ¿Cómo podía parar esa cosa? Al fin. ¿Qué? Qué raro. ¡Jorge! ¿Sabes dónde está mi sombrero? Ay, Jorge. ¿Dónde está? ¿Cómo llegó ahí? ¡No más botellas! ¡Oh, qué extraño! Aún no llena la carreta. Oye, ¿no has recogido todas las manzanas y ya estás jugando en los árboles? Subí a bajar mi sombrero. No puedo creerlo. A los Renkins les disgustaría que Jorge hubiera arruinado sus manzanas. Has hecho un estupendo trabajo. Procesaste y embotellaste la sidra. Ay, gracias, Jorge. ¿Jorge? Pero ¿quién hubiera creído que un mono haría el trabajo difícil mientras el humano estaba balanceándose en los árboles? Pero yo, señor, estaba... Lo importante es que se cosechó todo. ¡Qué rapidez! ¡Wow! Esto es todo un proceso. Diseñado y construido por mí. Mira, aquí se lavan las manzanas. Luego se vacían al cortador. Cortadas dan más jugo. Así es. Con esto se extrae el jugo de las manzanas. Y después se embotella aquí. Así que Jorge no había arruinado las manzanas. Las había convertido en sidra. Vaya forma rara de acomodar. Si no hubieras tenido cuidado, los Renkins se habrían metido en muchos problemas. ¡Ay! Se atoró una manzana. Iré por ella. No, no, espera. Ten, Jorge. Te la ganaste. Jorge estaba agradecido. Pero ya eran suficientes manzanas por un día. Problema resuelto. Saltar desde aquí parecía peligroso. En eso, Saltarina descubrió que había otra forma. Jorge.
¿Seguro que no quieres ir con los Rankins? Trabajarías con la bomba. Jorge quería quedarse a ver comer a los pájaros. Los árboles eran como su casa, así que Jorge tenía que alejar el comedero de los árboles. ¿Pero a dónde? Había una sola forma de detener a esta ardilla: haciendo guardia para que los pájaros pudieran comer. Y funcionó. Y no se movió de ahí hasta que se vació el comedero. Ninguna ardilla podía comer tanto. ¿Qué hacía con el alimento? No se lo estaba comiendo. ¿Pero por qué traerlo aquí? Era el tazón que Bill siempre le llenaba de alimento. Pues claro, Bill no estaba para llenarlo, así que Saltarina lo hacía. Así que Jorge le puso suficiente alimento y Saltarina dejó de comerse el de los pájaros. Tenía que haber mucho alimento porque Saltarina no era la única que comía. Aunque no alimentó a los conejos, resultó ser un buen fin de semana en el campo. Pero este alimento era definitivamente para pájaros. Jorge necesitaba tierra. Conley vio a Jorge y a la tierra. A Jorge, a la tierra y a las hojas. Eso no era bueno.
plantas, hojas, hierba, tierra, agua. Y aire. Lo tenía todo. Suficiente para sus plantas. Pero ¿y las pobres plantas del vestíbulo? ¿Y las demás plantas hambrientas? Necesitaba hacer suficiente para todas. Cuando haces un lote grande de composta, necesitas lugares para ponerla. ¡Qué sueño tan extraño! Hundley pensaba, tanta tierra y un mono implicaba desorden, y él averiguaría cuál era. Yo no compré fresas. Hundley olía un árbol. ¿Y una sandía? ¿Un árbol de sandías? ¿Espagueti? No. Fruta. ¿Frutagueti? ¿Qué? ¿Dónde? Ah, hola, Hundley. Tu nariz podría llegar al fondo de esto. La nariz de Hundley era la herramienta perfecta. ¿Qué hace mi tarro de harina aquí? Ay. Jorge. Jorge, no puedes hacer composta en la ciudad. Al menos no en la casa. Debe de ser un lugar apropiado. Con la luz y aire adecuados. Y que no huela. O me provoque sueños. Parece que vamos a tener mucha composta, Jorge. ¿Alguien dijo composta? A mis plantas tropicales les hace mucha falta. ¿Y dijeron composta? A mis rosas les encantaría. En pocas semanas, el edificio tenía las plantas más bonitas de la cuadra. Ay. Jorge. Estamos perdidos. Jorge vio el puente, el estanque de patos y a Leslie la vaca. Pero estaban en el lugar equivocado. Hasta que Jorge orientó el mapa como debía. Ahora todo coincidía. Y sabía exactamente a dónde ir.
¿Por ahí? Andando. Un nana de real. Ancestro de los patos domésticos, excepto el pato criollo. Quisiera que alguien le dijera eso a... ¿Otra vez nos perdimos? Cielos, juraría que ya estuve aquí, pero no hay granos. Entonces, creo que no. Tú fuiste el que tiró el mapa. ¿Ahora qué hacemos? Mi intuición de policía me dice que por la izquierda. ¡Con permiso! ¡Hay que correr! Eso creo. ¡Espérame! Al menos es un día soleado para nadar. Sí, muy soleado. ¿Tina tiene un panel solar? ¿Qué hacen sentados en el agua? No puedo dejarlos solos ni un minuto. ¿Qué dijo? Oye, por eso no están mis granos de maíz. Están en la panza de un nana de comedor de elotes. ¡Ah! Oye, aléjate. No es para ti. ¡Qué increíble carrera! En este punto, cualquiera podría ser el primero en cruzar la línea de meta. Y yo estaré ahí cuando eso pase. ¿Por dónde, Jorge? Estamos a punto de llegar. ¡El mapa! ¡Con permiso, vaca! Jorge, sin el mapa, ¿qué haremos? ¿Seguir a la vaca? ¿Quieres dejar la carrera? A la izquierda para un atajo. ¡Logro escucharlos! ¡Ahí vienen! Podrían llegar en cualquier momento. Continúen de frente. ¡Basta! ¡No hagas eso! ¿Por qué perseguimos a una vaca, Jorge? ¡Con permiso! ¡Es el final! ¡Y el ganador es... ¡una vaca! ¿Una vaca? No recuerdo que una vaca fuera concursante. ¡No! ¡Aquí está el ganador! ¡El equipo de Jorge! ¡Ganamos! ¿Pero cómo? ¡Ah! Ven, ya no los necesitaré. Bueno, llegamos en tercero. Alto. Destino alcanzado. ¡Con permiso! Parece que ustedes ganaron la mazorca de oro. ¡Qué mono tan listo! Sabía que Leslie encontraría el granero a la hora de la ordeña. Eres muy astuto, Jorge. ¡Felicidades, Jorge! Muchas felicidades, Sí, muchachos. radio escuchas. Este ha sido un gran día. Por cierto, ¿alguien ha visto mi micrófono? ¿Eh? ¡Qué ingenioso, Jorge! Y de repente, había llegado la hora de hablar con los científicos. Espero que funcione. Cuando inhalo, la succión sostiene la hoja y la paso. ¿Estás listo? Muy bien. Salió bien.
Ahora podré leer las notas de la profesora Wiseman sin ponerme nervioso al hablar con los científicos. Ay, no. No estoy nervioso. ¡Ah! ¡Son ellos! Ahora debo estar calmado y no va a pasar nada. Hola. Hola, soy el Dr. Haslane del Comité Científico. La profesora Wiseman dijo que usted nos respondería las preguntas sobre su invento. Sí, doctor. Bien. ¡Qué extraño! El videomonitor no funciona. ¿Video monitor? Sí, la doctora Wiseman debió decirle que era una videoconferencia. ¡Ah! ¡Qué cosa! Creo que olvidó mencionármelo. Bueno, pues si no se puede, la cancelaremos. ¿Cancelarla? No. Puedo usar la computadora de mi alcoba. Un momento. ¡Jorge, ayúdame! ¡Hay que llevar todo a la alcoba! ¡Ya! ¡Ah! Creí que no me pondría nervioso hablando con genios que no son monos. Hola. El cabosacto de la profesora Wiseman es excelente. Es fácil de usar. Exacto. Bien. ¿Alguna pregunta? Solo tenemos una pregunta. ¿Podría mostrarnos el mecanismo? ¿Sí? Claro. Es que yo creí que solo tendría que hablar. No puedo demostrarlo porque, verán, es muy complicado. La doctora dijo que era fácil. Si es complicado, no lo aprobaremos. ¡Ay, no es complicado en realidad! Es una larga historia. No hay tiempo para historias. Somos genios demasiado ocupados. Un segundo, ¿sí? ¿Eso es el dibujo de un mono? No debo defraudar a la profesora. ¿Estás listo? Doctores, el cabosacto de la doctora Wiseman. ¿Qué, no están impresionados? Pues sí. Es que tiene muy peludas las manos. Creo que olvidé afeitarme hoy en la mañana. No olvídenlo, es muy sencillo de usar. Solo empujo la palanca, se abre la palangana, luego saco la tierra, libero la palanca para cerrar y quedan marcadas las medidas. ¿Qué? ¿Acaso dije algo malo? ¡Tiene 3 manos! Y las 3 están bien peludas. Ay, no debí haber hecho esto. Él es Jorge. El que usa el cabosacto es un mono. Es que no puedo usar mis manos. Lo siento. No lo sienta. Si un mono puede usarlo, entonces cualquier científico podrá. Por decisión unánime aprobamos el cabosacto de la doctora Wiseman en el mundo científico. Y nos encantan los monos también. Para celebrar el éxito, el hombre del sombrero amarillo preparó la cena sin ayuda. Tendremos suficiente ensalada para las siguientes semanas. Tierra de jardín. Una excelente elección. Granos de café para aflojarla y enriquecerla. Así es, Jorge. Agrega agua y muévela. Y unos agujeros para que puedan respirar. Ahora las lombrices, Jorge. Vaya.
carrera de lombrices en el lago Wanasink. ¡Trae a tu competidora! No le ganará al señor Wiggly. La fiebre de las lombrices se había propagado en el campo. La lombriz de Jorge le había ganado a todas. Le faltaba competir con la de la señora Quint para ser campeona. El señor Wiggly es la mejor lombriz de mi jardín. ¡Wow! ¿Y en serio que está enorme? Porque les doy vegetales a mis lombrices y a cambio enriquecen mi tierra. Y así obtengo mejores hortalizas. Como los gritos de los dueños de las lombrices asustan a los peces del lago, tendré que ir a pescar al río. No olvides tu almuerzo. No, amor. Dense prisa, es hora de que inicie el campeonato. ¡Carrera de lombrices! ¡Carrera de lombrices! Empezaremos cuando tú digas, Jorge. ¡Oh, no! El señor Quint se llevó tus lombrices en vez de su almuerzo. Muero de hambre. ¿Qué me habrá puesto de comer esta vez la señora Quint? ¿Qué? Lo que me puso fue una carnada de primera. A eso le llamo amor. No había tiempo que perder. ¡Un bagre! ¡Vaya! ¡Jorge! ¡Ven acá! ¡Sube! Aquí estarás mucho mejor. Oye, Jorge, ¿esa es mi lonchera? ¡Ah! Entonces esta debe ser tu granja de lombrices. Has llegado justo a tiempo. ¡Brava, señor Wiggly! ¡Hazlo! Y la lombriz ganadora es... Bueno, ganó la de Jorge. Habiendo ganado el campeonato, Jorge sintió que sus lombrices merecían ir al jardín y ayudar a los rosales a crecer. Las carreras de lombrices no son el único pasatiempo. Ya encontrarás otro. Hola, Jorge. ¿Estás listo para las carreras de ranas? ¡Deprisa! ¡Necesito mi portafolios! ¿Portafolios? ¿No era un autobús y una bicicleta y un mono? No una bicicleta y un mono. Un mono en una bicicleta, pero él no va pedaleando, va en la cesta. ¿En una cesta? Amigo, no sabe ni lo que quiere. Jorge estaba donde había empezado y no veía al hombre del sombrero amarillo. Pero descubrió cómo llega la arena a los areneros.
Ahora, ¿cómo podría alcanzar el autobús? Tal vez si cortaba por el parque, llegaría al Palacio de Cristal antes que el autobús. ¿No es su autobús el que está parado en la calle 10? Sí, ese es. ¿Ve a Jorge en alguna parte? ¿Quién es Jorge? Quería un autobús, luego un mono, una bicicleta, un portafolios y ahora un Jorge. ¡Wow! ¡Espera! Cuánto lo siento. Ya debo irme al aeropuerto. Yo lo esperaré aquí. Cuando llegue, le diré que tuvo que irse. ¡Se está yendo el autobús! ¡Ay! ¡No! Estaba tan feliz de haberse parado que no se dio cuenta dónde estaba. Lo había logrado. Había llegado primero. ¡Taxi! ¿Qué es? Oh, vaya. ¿Esto es tuyo? Porque podría servirme. ¿Tienes más? ¡Estupendos! ¡Ahí está! ¡Detenga el auto! ¡Jorge! ¡Mi portafolios! ¡Mis dibujos! ¿Doctor Forbin? ¿Doctor Forbin? No me dijo que buscara a un Doctor Forbin. ¿Dices que estos son tus dibujos? Es lo que necesito para los letreros del Museo de los Niños en París. Quiero que vayas a París ahora mismo a trabajar conmigo. ¿Oíste eso, Jorge? ¿Iremos a París? Tomó un taxi para seguir a un autobús, buscar a un mono y un portafolios. Quería ver a un doctor, después tomar otro taxi para tomar un avión e ir a París. ¡Qué mañana tan atareada! ¡Dese prisa! Tenemos que tomar el avión en 1 minuto. ¡Qué raro! Nunca en la vida se había retrasado tanto. Tenía que idear otra forma de medir si quería tener un número acertado antes del plazo. Jorge, ya puse mi respuesta. Vuelve aquí a las 5 para verme recibir el premio. Iré a buscar a Sharky. Atrápala. Las uvas eran más pequeñas. Jorge se habría equivocado. Qué bueno que se las había comido. Para acertar el número, tenía que buscar algo redondo más grande.
Hola, Jorge. Voy a la tienda de cosas usadas a donar esto para que alguien más lo disfrute. Ah, mi vieja colección de canicas. Mira, tengo ojos de tigre, ágatas y a las grandes les llamo Kong. Estas canicas eran más parecidas a las pelotas del cohete. ¿Que tú las quieres? Pues son todas tuyas, Jorge. Jorge, ¿ya entraste al concurso? Ya solo queda media hora. Gracias por amortiguar mi caída. ¿Usabas canicas para averiguar cuántas pelotas le caben al cohete? ¡Qué buena idea, Jorge! Yo calculé que una pelota de golf era casi del tamaño de las del cohete. Tengo que llenar esto de pelotas de golf para sacar mi número. ¿De dónde sacaré tantas pelotas de golf? Hola. ¿Nos prestas esas pelotas de golf? Queremos ganar un concurso antes de las 5. Sí, pero dense prisa. Gracias. Si ganamos el concurso, dividiremos el premio, Jorge. Esta caja de galletas es como la tercera parte del contenedor del cohete. ¿Cuántas pelotas le cabrán a 3 cajas de estas? Serían 120. Ese es nuestro número. Bueno, démonos prisa. Casi son las 5. Cuando haya ganado, haré una fiesta de pelotas alegres. Y hasta podría invitarlos. Encontré a Sharky. ¡Ring, ring, ring! ¡Tenemos un ganador! Jorge y Betsy fueron los más cercanos con 120 pelotas. ¡Bien hecho, Jorge! ¡Woo, woo, woo! No lo entiendo. Dividí las rojas entre las verdes y las multipliqué por las naranjas. ¿En qué me equivoqué? Díganme, Jorge y Betsy, ¿cómo dividirán el premio? ¿Qué te parece si nos... Qué buen detalle de su parte fue darle a todos una pelota. ¡Wow! Esto es más divertido que las canicas que encontré en la calle. Dime, Jorge, ¿qué harás con la máquina de las pelotas? Pueden jugar golf conmigo cuando quieran. Trabajaron en equipo y descubrieron que eran un mal equipo. Jorge pensó que si bajaban la vela, dejarían de alejarse. Y la isla dejó de alejarse. Pero los rodeó la niebla. Ah, qué rápido bajó la niebla. Sí. ¡No! ¿Dónde está mi bote? ¡Ay, no! ¡Jorge! ¡Conley! A Jorge y a Hundley los cubría la niebla.
Otra isla. ¿Cómo podrían llegar ahí sin volverse a alejar? El motor. Jorge presentía que debía haber dejado eso en la arena. La arena no le gustaba. Pero Hundley prefería ensuciarse que quedar a la deriva. No pudieron haber ido lejos. El agua es muy profunda aquí. No podemos seguirlo sin otro bote. ¡Oh, balsa! ¡Deprisa! Necesitamos lianas y madera. Si iba a quedarse aquí, Hundley no estaría todo el tiempo en la arena. Fue cuando Jorge se dio cuenta que no tenía idea de cómo regresar con el hombre sin el sombrero amarillo. Bien, necesitamos uno más para unirlos y después formar una balsa. Jorge conocía esa piedra. Esas piedras raras eran casi idénticas. ¿Podría ser? Necesitaba estar en alto para ver a lo lejos. Esos árboles indicaban solo una cosa. Pisadas igual a pies. Pies igual a gente. Porque los pies no se mueven solos. ¿Ya son suficientes? No sé cuántos más pueda arrastrar. ¡Faltan más! Gracias, Jorge. ¿Jorge? ¡Mire quiénes son! ¡Miren, nos encontraron! ¡Ay, Hundley! Creí que te habías perdido. ¿Y de casualidad sabes en dónde está mi bote? Siguiente parada, Hogar Dulce Hogar. ¡Alto! ¡Mi sombrero amarillo!